Illi tabinum wuyyu tukil Idris kinni tunnah kaadu natabar, tamakkil tunnah kaadu daaguysinum wuyyu. Ab Idris tunnah kaadu tabar nahiddi, yabilimi, tagurri narsu wuysarah jala adcihi markaba yaa. Tagurri kee wuysarah Jibuuti fanat giddah tunnah kaaduna, Jibuuti kee cayyu fanat giddah tan markab kinni. Tamah kadda markab kinni wuysarah ayyuntah kaaduna wuysarah mangu adlu. Kadda furtu tanih tan markab kinni tan markabayi nulik wuysarah kaaduna. Addah asinam beyta tama markabayi tuh duyya cabdu takkay wuysarah kaaduna. Sihdah waadu takkaya wuysarah sihdah nuliki baaburwa biyaktanih kidi kaddah beyta. Kaaduna, tunnah kaaduna, duyya tugactiki baaburwa sinam killi biyaktanih kidik addah sinam beyta. Tuhu madurtinu waadulu ayyuntah safar waadulu tunnah kaaduna kadda tuddic wuysarah lih tanih kinni. Tuhu maari gabadda baca waadu kee kaalah kaaduna ayyuntaha. Duyya kaaduna in kaddat mangum kini beyta baaburi kinni way tunnah kaadu baaburu cagantah iddi biyana. Tukkili tama cagiti wuysarah ayyuntaha. Maali waadu kee safar waadu linkihi tama markaba kadda furut kinni. Tagurri ayyuntah kee cayyu ayyuntah inkih kee tamay takkil Idris kinni daaguysinum wuyyu, Idris Caduyta daaguysinum. Idris Caduyta wuysarah kuki Muhammad Gacasa tama markabal reportaj wuysarah illi haytini kidi. Tama markabah tugactiki wuysarah isi wuysa cayyu kee wuysarah tagurri fanat cayyu mayru giddah, tagurri mayru giddah, tukkili isi wuysarah nulik wuysarah mannah tanimi sinam beyta. Gaddi Ali Ahmed, tarina baridderna markabay, markaba isi Xasanattani, Burhan Muhammad tek gaasini. Isi dinidam tagurri kee Jibuuti fana, cayyu kee Jibuuti fan kinni. Tagurri kaadam kulli sabti kee khamiis kee galaat kinni. Cayyu kaatuna itnin kee arbaca kinni. Axad kee arbaca kinni. Ama markaba kadda tuddic kinni. Wa ayyuntah, ama cayyu ayyuntah kee tagurri ayyuntah limi. Naqo kaaduna baabur kadda kinni. Naqo sinam biyakta. Naqo kinni. Abara reportaj adda nama. U cayyu gidisistan safar kinni. Kinni tanna ablanama. Kaaduna huwi tabana safar kaaduna kinni cayyu fana. Reportaj yuki Muhammad Gacasi gidisistan itanna ablanama. Jibuuti hummunul nabay daaduli narsi manbarah attani amudih tanih yahanuk cayyu rakakay akinni iddi yaabinum tabaraj. Tuhinaytam manbarak cayyu farah haystah yammaray markab kee huritat gidahiya safar cagidal daagusnih. Tukkil dabawilhim markabay ayyunta inkih duudahiyayna fasli akinni duulat aracat kinih hayti. Taariginna tama markab ayyam addalla cayyu rakakay fanah nammayru haysitah. Togorra fanah ayyam addalla fayru akinni haysitamaj. Tuh macak tibbili rakakay ayyunti macakak yakkali itta marxuki tumma buluk akkacsamuku. Daagi warakiteddak tama safar asaku cayyu rakakay ayyuntali rakakay farah akinni kenili haysinne. Tukkil ayyunti tama markabay nabahiyay tuddu kenaha duulat aracat kinih hayte waya. Fadi waynalluk yanih tuh adcihi. Markab sissukuk tafuruyyu tunnah kaaduk ayyam addal cayyu fanah inki nammayru tafunemihtiya assakuti wanam akinninihi tumbuddi. Caqraq fateetis tugaxtek nabamma sissikih yammerraytuy cayyu yinki 30 miniti haddatken culusa aakinniyih Rakaakay ayyunti tama feteet arxatkeenih sukta sissik cagiidah ageram farah yammari manjih aaken mutxakkeenih tokkel kibbiimaamehtiya nabamma yassakuteeniyih. Tamakkel passaajeh yammara aakinni daagoyisnemiy toomarak Axmed Zeede aakinni Caraba fata daagoyisnemiy tama tookoboyti edde yaabeh yammar colnah harak harak kulsali gadda gaxsa daagi waraakitiddak ayyunti cagiida cannaffe bahtuh abtaanah tanin taamaray. Tokkel maxaykah tablennaah asaaku markamma matrennuy manjih anunnih yannumuh feteetit abaxayyuh fanih safaray. To huriyta nabam sissikih tammerraytuy tiqo maliy tonnah kaaduk sul aggidaanamehtiya kaaduk maliy waysa kaadu tago mellebih sinam beytah. To gidaka wallah isaamuk huriytah haysittih yammaray sissik mutxaakneh kiboonuh feteet arxatneh ih fayla dabactay yanam arxi innih yannumuhuy. Tokkana Ali Axmed aw akke yaabilak sinni cayyu tatan safaray cayyu fan markabi. Markabi markabna hurikinna hurikinni. To markab maxaa ku leeyahay, elli gidoo tahtan kidi, to markab gidoo tahtan hurirat. Hurirat gayna, kaadu markab kaa'e markabna hurirat gayna kini, abara daagosna nama kaadna, cayyu dabciyan Axmed Diini kini, usuni kini abon. Assalamu alaykum. Balana, ka Amet sibanni gidbaabini yini yasartaha, kaalan dabbu kuraacinnuh, waysa Idris owu. Tama markaba waysa rahi, waysa ayyunta kadda furuttani yasartaha, dubuksi hada hinnay duyi, kaaduna mangu duyi baaburuwaat, biyunu dudak adwini hiya. Is teetit biyana yasartaha. Noli wadun kaadu waysa rahi, baaburuwa kaadu duyi, siyadak fudde duyi addah beyte yasartaha marka. Tirfi aba markabna korasanat. Ay, dukaakini duyi biya. Dukaakini biya, kaddam teetit kintan fe. Kobri diyana, dukaakini markabna. Dukaakini duyi. Kaatun u, edde koistana. Huriki baabur biwatan beyta. Kaadna, meedi abdamana, kena haytit. Cayyun kaadu maxaa telefon, cayyun muku, cayyun marak muku telefon cambar la yitxilta. Telefon. Assalamu alaykum. Axmed Diini, assalamu alaykum. Namata Axmed Diini. Assalamu alaykum, Axmed Diini. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axmed Diini, cayyun muktana kan tuka, cayyun marak. Ma tuddacsini le markab? Markab ma tuddacsini le markab safar? Yee, Idris, ana kan sawir hayati gadda giyay. Yee, markab wallah kadda tuddacsini le. Naharak meterrayta cadol markab asaaku. Burhan Maxamed, deeshta markab araxat hayyiheni. Meterrayta cadol temcihi. Kadda tuddacsini le. Numma kadda meddegeyna hay tahkinnimi. Baabur kee geriki duye suwagga wan harak nooli. Nooli cadol nooli haddah tanihi. Laka kaadu mango duyi koo beentu ductahay. Asaaku marchandise tekkeki, arwa duye tekkeki, fariinnaani duye kinni, inki koo beytama markab kadda furuttan. Alhamdulillah, asaaku kadda furuttan markabay. Dorkaana to inde. Nooli si ma yakta? Nooli anna nooli nooli yakta dima baxara boodo softi hara wabisa koo biseenihi. Malxina bonna habeenihi. Kaadu abdaana hana muri fannaha maca fannaha hay. Kadda kiyay, kadda kiyay, wallah, markab kadda xaddat muhtani. Gadda giyay Axmed Diini. Ay, gadda giyay. Tawakkal Idris ka habbuk sugninnaha, waysa rahiye tama markaba, waysa nooli wadul. Malxina boolis rabbeyta, waysa rahiye kadda, gabadda baxakini limitiya baksugini, waysa cayyuki, waysa rahiye togorri fanat waysa nammarfi kamu, mumkin waysa ta cayyuki Jibuuti fanat nammarfi kamu sinama gedda, togorriki waysa Jibuuti fanat kaaduna, waysa rahiye 1500 ila nammarfi biya wacdi nehi, nooli waysa baaburat gabah yammari, wuri kaaduna wa tama markab waxtu waxtiki, Aha, aabbuk sugme nah waysa maleh bulu. Sinam biytam aabbuk sugme. Tohu waysa reh yayyunti kaaduna kaddam waysa reh yakin tam ficimit yaabak suge. Kalah kaaduna safar dabxa edetni yet xeltu macna. Waxa way dubuku tagorriki Jibuuti fanat sidi xasacata kamu hayta baaburuy. Ta markabah tugaxtiki marotun ki kunaniyeti tunah tinam bisuwitik saacad hay. Saacad ki rubci. Nama saacad, nama saacad hayta xayyu ke Jibuuti. Saacad ki ablah ya tawale tagorri fanat magum nama saacad tawale. Kaaduna xagay kaaduna tabci magum mardit raksak sugayani. Ayyuntinki xudisiya, tet taban safar gilak. Maclat kan xudisiya, had macna ten bahta, noli kan bahta. Gaddagi, Idris Calito. Tamah katatakka sugteenim mabalalaca gabbacu kinnih awaybak amuwan amma gidet sin kanaysayde. Beera tana duran le sin tana gurun fanna mankuracay, rabwani kaadu ractehtan iddal arxibay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.